cael, mae'r bel yn mynd gan y golwr. Hael yn ei lygad o. Bel mlaen yn fan hyn i Oli Anderson. Anderson yn trio cael lle i ergydio. Dal yn oedd o fo. Syth at George Ratcliffe yn y diwedd. Anderson yn mynd i hun. Ian Owen ymlaen, ond neb mewn Chris Melin yno. Jack Fanning yn clirio. Peniad lawr. Bod y drosedd ar Oli Anderson. Will Richards di dynnu fo i'r llawr, felly cic grydd i'r tîm cartra. Tom Walters dros y cic grydd. Mynd amdani, mae'n gefn o'r rwyd! George Ratcliffe y golwr wedi symud i un cyfeiriad. Ac yna sylwi bod y bel yn mynd i'r gornel bella. Walters yn rhoi Llansawel ar y blaen. Ychydig dros 6 munud o chwarae. Tafledd yn disgyn nôl i Tom Walters. Walters mewn i'r canol. Margetson yn delio fo hi, ond yna'r peniad gan Gammond. Yn taro'r trawst. Ddim yn siŵr oedd George Ratcliffe yn mynd i gyrraedd honna. Mae'n ergyd sydd amdano fo. Gan Tom Walters wedyn. Ond tipyn o gyfle yn fanna i gapten Llansawel Alex Gammond. Tom Walters yn sefyll dros y gigrydd unwaith eto. Wedi cael llwyddiant yn barod o'r pellter yma. George Ratcliffe yn gorfod gwthio hwnna dros y trawstro yma. Ergyd dda arall gan Walters. Bel nôl at Tom Walters yn chwilio am rediad Oli Anderson. Anderson yn cyrraedd y bel. Will Richards wedi o'i llorio Anderson. Do, mae o wedi. Mae gic o'r smotyn. Blair yn fanna gan amddiffynwr y Barri. Oedd Anderson ddim yn mynd i nunlla. Alex Gammond yn camu fyny. O, mae George Ratcliffe wedi arbed yr ergyd. Ratcliffe lawr yn wych i'w ddefo i atal Gammond. A sgorio cic o'r smotyn yn erbyn pen y bont ar ddydd San Steffan. Ond lwyddodd o ddim yn fanna. Ian Jenkins ar peniad i ganol cae. Tom Price mlaen. At Oli Anderson sy'n rheoli'n dda. Tom Walters, cyfle fan hyn. Yr ergyd yn disgyn i Anderson. Tackle wych yn fanna i watal o. A phob clod yn fanna i Keston Davies. Cic grydd mewn safle peryglus. Robbie Wilmot sy'n sefyll drosti. A'i croesiad neu ergyd fydd hon. I'r canol gan Wilmot i'r postyn pella. Will Richards ar peniad. Ben Margetson ar yr ail gynnig. Mae'r Barri'n gyfartal. Bron i awr ydi chwarae fan hyn yn Llansawel. A Margetson yn rhwydo am yr ail gêm yn olynol. Jack Fanning fyny'r cae i Llansawel. Tom Walters ar peniad lawr. Oli Anderson yn y cwrt Cosby. Margetson o ddefo fo. Di Margetson wedi lorio fo. Mae o wedi. Anderson yn ffigur ergyd ac yn denu'r dacl gan Margetson. Di Margetson ddim yn teimlo bod hwnna'n drosedd. Mae'r Barri yn anhapus. O, mae yna ffrion fan hyn. Mae Keston Davies yn parhau i ffrio efo'r dyfarnwr Ryan Kenny. Mae'n cael cerdyn coch. Keston Davies a'r cerdyn melyn yn barod. Wedi parhau i ddadla am y penderfyniad i roi cic o'r smotyn. Ac mae o wedi cael ei hel o'r cae. Alex Gammond sy'n camu fyny unwaith eto i gymryd y cic o'r smotyn. Mi fethodd o yn yr hanner cynta. Mae'n mynd i gael cynnig arall yn fan hyn. O, mae George Ratcliffe di arbed eto! Gammond wedi newid cyfeiriad y tro yma. George Ratcliffe wedi darllen hynny. Cyffyriad Blair yma gan Jack Fanning. Ian Owen. Nid yn ildio'r meddiant. Tom Walters. Mitchell Bates. Ymwyl y cwrt Cosby, mae'r ergyd yn dod i mewn. George Ratcliffe yn gorfod gwthio honna i ffwrdd. Ar ei bostyn y gosa. Mewn i'r canol gan Mitchell Bates. Tuag at y postyn pella. Mi oedd o'n beniad rhydd i Oli Anderson. Ac mae o wedi rhoi Llansawel nôl ar y blaen. A'r gic gornel dros ben y golwr Ratcliffe yn syth ar Dalcen Anderson. Chris Evans yr amddiffynwr tal, mlaen fel eilydd i Llansawel. Mewn i'r canol mae'n mynd ar bel. Bron yn adlamu tuag at y llinell y fanna.
Llansawel yn clirio, ond am eiliad mi oedden nhw'n poeni.